Цӕмӕй республикӕ республикӕйы экономикӕ йӕ къӕхтыл слӕууа, уый тыххӕй цавӕр мадзӕлттӕй спайда кӕнын хъӕуы? Республикӕйы хицауад йӕ размӕ цы нысантӕ ӕвӕры, цӕмӕй раззагдӕр регионыл нымад цӕуӕм, уымӕн? Ацы ӕмӕ ӕндӕр фарстатыл Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг радзырдта журналисттимӕ фембӕлды рӕстӕг. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Битарты Вячеслав кусӕг балцы Мӕскуыйы кӕй уыд. Фембӕлд Уӕрӕсейы президент Владимир Путинимӕ. Ныхас кодтой нӕ республикӕйы социалон-экономикон бӕрӕггӕнӕнтыл. Битары-фырт куыд загъта, афтӕмӕй инвесторты фӕрцы республикӕйы ӕфтиӕгтӕ фӕфылдӕр сты. Уӕрӕсейы президенты ма указтӕ дӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ ххӕстгонд цӕуынц. Социалон объектты арӕзтады уавӕр фӕхуыздӕр ис. Кусӕджы мызды бӕрц та Цӕгат Кавказы регионты хсӕн хуыздӕртӕй иу у. Регионы райрӕзтӕн уӕлдай пайда сты республикӕйы алы къабазӕн цы программӕтӕ арӕзт цӕуынц, уыдон. Битарты Вячеслав сӕм уӕлдай цӕст дары. Радзырдтон, цы куыст кӕны республикӕйы правительство, цы уынаффӕтӕ нӕм и дарддӕр кусын, цы нӕ зӕрды и, цӕмӕй адӕм цард хуыздӕр кӕна республикӕйы, уыйыл. Стӕй уӕдмӕ бафарста, цы ххуыс хъӕуы, уыйырдыгӕй, федералон центрӕй, цӕмӕй йӕ уыцы хъуыдытӕ сӕ бынат ссарой еу. Ӕмӕ ин сӕ загътон ӕз дӕр, ӕмӕ бабар кодта федералон правительствӕн, министрадтӕн, цӕмӕй еу фарстатӕ кӕцытӕ сӕвӕрдтон, уыдон ӕххӕстгонд ӕрцӕуой. Фыццагдӕр ын стыр бузныг загътон, мӕн арфӕ ракодтон. Фарон цы хъуыддӕгтӕ бабар кодта федералон министрадтӕн, уыдон хӕстгонд кӕй ӕрцыдысты, уый фӕдыл. Стӕй уӕд радзырдтон, цы уӕззау уавӕры йӕ абон Мӕздӕг. Мӕ йӕхӕдӕг дӕр ууыл ныхас кодта, мӕ йӕхӕдӕг дӕр зоны, Мӕздӕг уый тыххӕй мӕ бирӕ хӕттытӕ уыди. Ӕмӕ йын мӕ дзы ракуырдтон, цӕмӕй нын феххуыс кӕна мӕнӕ Дзӕуджыхъӕуӕй Мӕздӕгмӕ фӕндаг арӕзт ӕрцӕуа нӕхи зӕххыл, Ирыстоны зӕххыл, йӕ уый фӕдыл. Ӕмӕ мын зӕрдӕ бавӕрдта, бабар кодта, цӕмӕй ӕххуысгонд ӕрцӕуа республикӕйы уыцы хъуыддаджы фӕдыл йӕ уый. Уымӕй уӕлдай йӕ зӕрдыл лӕууын кодтон, цас хъуыстгонд спортсментӕй рацыди нӕ республикӕйы, уый. Ӕмӕ йӕхӕдӕг дӕр бацин кодта ӕмӕ мӕ иу хатт ӕрхъуыды кодта. Нӕ футболисттӕ дӕр цы куыст бакодтой, цӕмӕй мӕнӕ нӕ футбольный командӕ ахӕм хорз хъазт равдиса, уый фӕдыл.